Mpwemu Yera aba muri twebwe. Ntituzimire ngo twibaze ngo atuze ako kabushungwe, ngo twibaze ngo tuje turamuhitana muri ville cyangwa ngo tumuhitana imbere y'umuryango. Oya, Mpwemu aba muri twebwe. Burya uri muri ville aba ari kumwe nawe, aba ari muri we, uretse wamuzimije gusa, uretse wamushavuje gusa. Ahandi ho Mpwemu Yera aguma muri twebwe. Turakwiye kugishimira Imana cyane ko Mpwemu aba muri twebwe akanya kose. Ni mwijoro aba ari muri twebwe, turaryamana nawe basha. Iyo twicaye mu ndege, ukibuka ko wicaranye n'uwisi shaka aba afise icyubahiro, haba hari ikintu murusha gikomeye, kuba Mpwemu Yera ari muri wewe. Kandi uwo Mpwemu rero muca mugenda muraganira, akagenda akongorera utuntu, akagenda avugana nawe. Abandi turafise icyo tubarushije, kuba Mpwemu Yera ari muri twebwe. Iyo aba yatubako turi mu gisagara gusa, kumwe yababwira ngo mugume mu gisagara. Hariho abandi uyu munsi basigaye bavugishwa ngo Imana ivuga bari mu gisagara. Apana, birimani mu gisagara ahari amatara mu niho Imana ivuga. Mpwemu Yera akorana natwe, akorera muri twebwe, aguma muri twebwe aho turi hose. Ibaze na nyokuru ariko ararimasha, arimana Mpwemu Yera. Abasoza bari mu bwato, bari mu nko mu kiyaga, basoza Mpwemu Yera ari muri bo. Jewe ubu nsigaye ndirimba: "Mpwemu Yera kora, naraguhawe, kora, uri muri jewe, kora." Niyo geze ngaha mu ishengero, Mpwemu Yera kora. Iyo utanguye amasengesho, Mpwemu Yera kora, kora, usengere muri jewe, ukora igikorwa muri jewe, naraguhawe. Ibi turakwiye kubimenya, ntituze turasenga nabi tugakebura n'abandi. Mpwemu Yera aba muri twebwe. Haleluya.